Nɛr malɛ kɛ nhiam kɛn a diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Jɔw banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kui̱ Doctor Riek Machar. Banɛ ruac kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛ ta̱a̱ danɔ tëë kɛ jɛ rɛy kumɛ kä. Doctor Riek Machar 2025 political strategy, resistance or surrender. Kɛ jɛ ruɔ̱n 2025 ɛmɛ. Ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ thop kiɛ bɛ buɔ̱m rɛy kuäär kädɛ, rɛy party kädɛ. Ɛn walɛ cäŋ 6 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ nyuak kɛɛl. Kɛ cäŋ 26 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Machar, the first vice president, leader of Sudan People Liberation Movement in opposition, SPLM-IO, ca jɛ yiɛn rɛy wec kä South Sudan ɛ Kiir Mayardit. President Salva Kiir Mayardit cɛ Doctor Riek Machar gɔany kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Doctor Riek Machar cua jɛ la̱th luaak yieenä dhɔrɛ. Ca jɛ yiɛn dhɔrɛ kanɛ yiɛn kä Blue House. Duɔ̱ɔ̱p ëëdan yiɛn kɛ jɛ ca jɛ liŋ kɛ ruac ëëdan ëë ci tuɔɔk kiɛ ko̱r ëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir County. Gua̱a̱th ëë ci jiɛc ɛn Bor militia ala jiec Nuer community min buɔ̱m ni jɛn ŋuɛ̈n tin buɔ̱m buɔ̱m tin kɔn tin gaŋ kɛ Nuääri. Gua̱a̱th ëë cikɛ nyieny thi̱n kɛ diecni ja̱a̱ni diecni Kiir Mayardit, SSPDF. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci Doctor Riek Machar cɛ ruac kɛnɛ wut ëëdan ëë te rɛy thɔrbiɛl mi cɔal kɛ Majur, wut ëë ca kulɛ näk. Kɛ kɔr kä mëë ci riɛk ɛmɔ mëë cɛ tuɔɔk, mëë ca wut ɛmɛ ca jɛ näk kɛ dɛr ca ŋäni jɛ nɔ na̱k kɛ jɛ gua̱a̱th ëëdan ëë jɛn wëë rɛy riey nhial. Kɛn wänɛ mɔ cu dec ni kɛ tëë ci duɔr rɛy juɔl cukɛ mac kulɛ nyɔk mi yɔt kɛnɛ ni tëë kɔn tëë te kä riey nhial. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu ko̱r rɔɔdɛ cu nyɔk cua Majur cua cu bɛr ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ crossfire. Kɛn wänɛ mɔ bä cua ram kɛl kä ji̱ wɛn cua cu näk. Nɛmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë yiɛn kɛ Doctor Riek Machar. Ca Doctor Riek Machar jiök ɛn ɣöö ji̱n tëëkɛ tet thi̱n. Doctor Riek Machar jiök jɛn ɣöö tëëkɛ tet kɛ ɣöö jɛn cɛ ruac kɛ mac, kɛ ɣöö cɛ ruac kɛ diecni. Kɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th ëë nhiam mëë cikɛ ruac kɛnɛ Kiir Mayardit ca jiök ɛn ɣöö ruacni kɛ ji̱ cɛn Bor. Kɛ ɣöö dee kɛn Majur dee kɛn ɛ ka̱m raar rɛy thɔrbiɛl dee jɛ nöŋ rɛy wi̱c kä Juba. Kɛ ɣöö Majur ca jɛ moc kɛ buɔ̱t gua̱a̱th ëëdan ëë tëë thi̱n. Ɛn wänɛ mɔ cu Doctor Riek Machar cu ruac kɛ ni tëë kɔn dee tëë kä Nasir ala ji̱ cɛn Bor. Cua cu nhɔk ben ɣöö ba Majur ba jɛ naŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔɔdɛ ɣöö ri̱t kɛ riet dɔ̱diɛn. Ci dec ni puɔ̱nydiɛn la dec ni SSPDF ɛ kɛn ɛ tëë kɔn tëë ca ko̱r cua cu tok ɛn wɛn ɛmɔ. Jɛn ɛ nɔŋ lia̱a̱. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ca kɛ la̱th wi̱i̱ Doctor Riek Machar ni ɣöö jɛ ramdan ɛ tok ɛ jɛn mi yian kɛ Doctor Riek Machar kɛ jɛn mi yian kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛn nɛy diaal kɔ̱kiɛn rɛy kumɛ kä SPLA-IO. Jɔw ɛmɛ ɛ wa Doctor Riek Machar cɛ kɛn ɛ lo̱c ca jɛ challenge kɛ nyiŋkɛ diaal kɔn ɛ lätdɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ leader ɛ kuäär mi tëë mi cuɔt la thuɔ̱k dee jɛ yi̱k thiec ɛn ɣöö ji̱n ɛŋu mi lɛn ɛmɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö ramdan tekɛ duer ɛ Kiir Mayardit. Ci Doctor Riek Machar. Doctor Riek Machar cɛ mëë luäŋ kɛ län cɛ jɛ la̱t. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö ti Kiir Mayardit tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn ɛ lätdɛ kɛ ɣöö jɛ ram ëëdan ëë jak dee ni kɛ ɣöö wä kä Nasir. Jɛ ramdan tekɛ kɛn cär diaal ɛ ti ɛn ɣöö bakɛ la̱t lät ɛ jɛn kɛ plan kɛ ti cɛ la̱t lät. Jɛn go̱o̱r jɛn ɣöö derɛ kumɛ SPLA-IO derɛ jɛ joc. Ruɔ̱n 2018 ëë ca mal mɔ ca jɛ tha̱a̱ny kɛ jɛ derɛ jɛ päl. Jɛn mi kui̱ ɛn nɛn ɛ tämɛ ca ruɔ̱n 2018 ɛ mal ëëdan ëë ca tha̱a̱ny ca jɛ päl ɛn tämɛ lo̱c ci nal ruac thi̱n. Ɛn 2018 peace agreement effectively collapsed following Machar arrest. Gua̱a̱th ëë ca Machar ca jɛ yiɛn thi̱n kɛ Doctor Riek Machar ɛn gua̱a̱th mɔ cu 2018 peace agreement cua yo̱o̱ päl. Kɛ kɔrɛ cua ti man peace initiative bä cua yo̱o̱ päl. Ala nɛy tin kɔn ti la ji̱ IGAD kɛ United Nation nɛy ti kɔn go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee peace dɛr bɛ rɛy wec kä South Sudan. Cu kɛn go̱r ɛn bikɛ ruac kɛ Kiir Mayardit. Ci Kiir Mayardit jiök ɛn ɣöö ji̱n cu wec cu jɛ loc rɛy ko̱r mi di̱i̱t. Ko̱r a ci lɛ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Kɛn Kiir Mayardit kɛn ɛ jɛ nhɔk. Cu Doctor Riek Machar cu jɛ pen nɛy diaal cu mɛn walɛ ɛn ɣöö dee na jɛ kɛ jɛ. Jɛn kulɛ tekɛ ruac kä ɣöö liŋ kɔn ɛn ɣöö kɛ cäŋ kä 5 kä pay 6 ɛ la pan, ji̱ IGAD kɛnɛ ji̱ United Nation kɛnɛ international observers ca lat ɣöö dee kɛ wä rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö dee kɛ wä jɛ kɛ Doctor Riek Machar kä dee kɛ ruac kɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö dee Doctor Riek Machar dee jɛ lony. Jɛn jɔwdan ɛn ca lat ɛnɔ. Mi ku kɔn guic gua̱a̱th ɛmɛ ɛn Doctor Riek Machar jɛn bɛ rɔɔdɛ lua̱r Kiir Mayardit kiɛ bɛ buɔ̱m rɛy kuäärädɛ kɛ ɣöö ɛn tämɛ nɛmɛ ɛ kɛl mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣɔ̱ɔ̱ni jɛn ca jɔɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi gua̱a̱th ëë yian kɛ jɛ cɛ jääny cäŋ 26 kä pay 3 ruɔ̱n 2025 cɛ jääny ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛ bi raar kiɛ kɛn ɛ bi raar kɛ ɣöö kɛ thuɔ̱k mi lat kɛ international community ɛ kɛn nɛnɛ ɛ kɛn ni Doctor Riek Machar a bi raar bɛ mal bɛ jɛ bi guɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn jɔwdan ti na thi̱n ɛn tämɛ. Ɛ Kiir Mayardit inɔ Doctor Riek Machar ba jɛ kɔn luk ba jɛ kɔn kueth duer mi ja jɛ kueth duer jɛn bi rɔɔdɛ go̱o̱r lawyer kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ raar kä wi̱i̱ raar go̱o̱rɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan mi bi cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl ɛ mi go̱o̱rɛ jɛ. Ɛn nɔmɔ bä ca jiök ɛn wut cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit inɔ ciɛ cuɔ̱ŋ kɛn mi tuɔɔk inɔ bi raan bɛ mal bɛ jɛ lat kä ruaadɛ kä ci ramdan di yɛn mal ku lat kɛɛl ci jɛ yiɛn. Kiir Mayardit tëëkɛ duer kɛ ɣöö gua̱a̱th ëëdan ëë ci nɛy tin kɔn ti la ji̱ jɛn Bor mëë ci kɛ request kɛn lat nööŋɛ National Army rɛy wec kä Nasir. Cu Kiir ɛ lo̱k. So jɛn mi no̱o̱ŋ rik diaal ti ti in walɛ. Ŋäc Kiir Mayardit ŋäcɛ mi naan codɛ la̱a̱t. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ŋäcɛ mi daan codɛ la̱a̱t. Nɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ yiɛn ni Doctor Riek Machar. Kɛ ɣöö Doctor Riek Machar bä rɛy wec kä Juba thilɛ lɛ lua̱ŋ, thilɛ lɛ power, thilɛ mi dee lɛl cäŋ kɛ kɛn. Nɔnɔ. Doctor Riek Machar current political strategy lean toward resistance, aiming to assert his leadership and challenge the government action. Ɛn ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum rɛy riŋ tin kɔn tuɔɔk kä jɛ ɛn Doctor Riek Machar ɛ wa mi te thi̱n. Jɛn kɛn rɔɔdɛ min thop, kɛn rɔɔdɛ min luär bä wa la bumɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛn ɣöö tin kɔn lätdɛ go̱r ni jɛn ɣöö bi kum South Sudan bɛ tekɛ long lasting peace. Ɣöö bi mal bɛ te ti thil rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn min daan ɛn go̱o̱rɛ kɛ jɛn la aim dɔ̱k. Cɛ go̱r ni ɣöö tëëkɛ ko̱m dee tuɔɔk kiɛ liam dee tuɔɔk duŋni ram daan ɛn lät ti jiäk ti diaal ti ɛ Kiir Mayardit kɛ lo̱kdɛ kɛ ɣöö dee mal dee ti thil rɛy wec kä South Sudan. Kɛ dualɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba jɛ wi̱i̱ rɛy kuäärä. Cäŋɛ daan ɛ wä kueny kua̱r wee ben. Ɛn täämɛ kueny kua̱r kua jɛ pal ruëëc kɛ ɣöö ca jɛ bi la̱t. Thilɛ kueny kua̱r mi dee la̱t kä ca ji̱ wec diaal ca kɛ woc rɛy wec, ca kɛ joc rɛy dhorikiɛn, kanɛ kɛ kɛmni, nɛmɛ cɛ dee mi tuɔɔk. Cɛ dee gua̱a̱th ni kɛ gua̱a̱th ëëdan kä ɣöö dɔ̱ŋ dee kueny gui̱n dee la̱t ɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö nɛ jiɛn na rɛy kɛmni wä na dee wec. Duŋni ɣöö täämɛ ci ŋuan ci rɔ̱diɛn nyɔk mi gɛr kɛ rɔ̱diɛn. Ban mi bia kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, Doctor Riek Machar ci gua̱a̱th dan ba luny cɛ thia̱k. Ɛ kɛn ni̱n ti tɔɔt ti banɛ cär kɔ̱kiɛn, banɛ kɛ nyɔk mi liŋ kɔn kɛ kiɛ ruany tin kɔn ba nöŋ ɛ ji̱ gaat kɛnɛ United Nation. Ɛn bia tekɛ mal.